Þá veitir andsvar háttvirtur 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Birgitta Jónsdóttir. Forseti. Það gleður mig að þessi umræða sé hér stuðning hreyfingarinnar við tillögu háttvirts þingmanns Péturs Blöndals. Ég var spurð nákvæmlega stuðning minn við þessa tillögu fyrir það bil 2 mánuðum síðan á opinberum vettvangi þar sem að ég dró til baka stuðning minn við hana einmitt út af þessum háa þröskuldi í þjóðaratkvæðagreiðslu. Og ef að tillagan hefði verið lögð fram hér þá hefði ég látið prenta hana upp þannig að mitt nafn væri ekki á henni. Það eru til vitni af þessum umræðum út í og spurð sérstaklega út í þetta, bara þannig að því sé haldið til haga. Mig langaði og líka varpa ljósi á það að það var að kröfu Sjálfstæðisflokksins, ekki háttvirts þingmanns Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar, að það var farið út í það að hafa þessa háu þröskulda. Hann staðfesti við mig, þingmaðurinn háttvirtur, að þetta væri ekki á kröfu Framsóknarflokksins, bara þannig að því sé haldið til haga. Þetta þá verið að bregðast við kröfu Sjálfstæðisflokksins sem vildi fara í þennan 50% þröskuld. Mig langaði að spyrja háttvirtan þingmann Árna Pál Árnason hvort að hann hafi velt fyrir sér tölfræðinni sem liggur á baki þessu. Þetta þýðir í raun og veru að 40% á kjörskrám þurfum við að segja já. Í samhengi við síðustu þjóðaratkvæðagreiðslu, hversu hátt var hlutfallið samkvæmt þessum útreikningum sem greiddu atkvæði með því að ákvæðum þjóðkirkju stæði óbreytt í stjórnarskránni?